Šampionsko vino je Zlatan plavac Barik 2006. godine. To je, ja ne znam što bih rekao o njemu, to je jedno vino školski napravljeno, znači jako mali prinosi su bili u toj godini, odležalo u Bariku jedno 15 mjeseci, ali ja vjerujem da mi oko 30-40% izvozimo vani sada. 30-40%, s tim da ga često puta i odbijemo na mnoga tržišta. Rusiju recimo ne idemo, Njemačku držimo koja je već dugo naše tržište, pa moramo biti tamo zastupljeni. Mi imamo vinograd i u Bastu, odnosno u Makarskoj, iznad Makarske, i ja sam ove godine više zadovoljan činjenicom da smo dobili zlatnu medalju za bijelo vino Požip. To je jedno mlado, nježno, puno vino i drago mi je u konkurenciji i drugih, znači i starijih vina i odleženih u Bariku i kompleksnih vina, on je prošao kao četvrto vino po ocjeni. Imamo i crljenak isto tako iz Makarske. To vino se zove Zlatan Porat. Kasna berba je jako bogato iz prošle godine, 2007. 15 alkohola i 90 grama šećera. Lijepo vino, probajte.